Phung kaham jotono no, haino hai lamsokphiro norokno ani vlog o. Ang tini hinkhe dotino bachakha. Chini nokhala bwswk naithok wng tong, khum kwrai mano ang norok phunukgwi nai tongdi. Iko pura khum kwrai mani naithok wng tong. Horo se baro henggra bo salo khe bwswk barya. Ang tabuk mai mui songnai, miya horono elengsa mothaso twi phaimani, bazarni ta mothaso twi phaimani amo sai tonikha, kisisa chase hwnkhe akaran bai baja khainai tei kunu songya amo simi no songnai. Oino mui tongo miya horni rok hwnkha hwnkhe songliya, amo kaisa no songsinai, naitongdi norokno phunukgano. Iko sui pai baikha, miya horono saijak ba. Tabuk akran rasoi twi o chomoi rwmani tasingo. Amo suwi oro risinai kosom kha rwrak sano akran hinwi chommani twi o kisa. Hinkhe ready khai songsinai. Twthokno saimanliya. Munkhe se sisinai tini. Tabuk moso ragana kho. Mai chai pai baikha, ang tabuk ri supnai hinwi tongo. Balok balogwi se ri subo ang, tamjani seleo ang ta ri supna rok muchungliya. Age puila puila phuru khe aswk khe supna muchungo, aswk khe supna muchungo. Tabuk hwnkha hwnkhe ri sok paijak tongo, tong phano se supna se muchungliya. Atwi hai wngwi thango, selewi thangkha ta. Hwnkhe ani tai se machine bo haino hamya bwla, yak bai se ma subo hwnkha hwnkhe yak sao hwnkha ang aboni bagwi no supjakya teibo selo. Hwnkhe haiphano ang tini hinkhe supnani hinwi tongo tabuk, mamini blouse fitting khaijaknai tinta tongo, yong bwrwini rignai gana supjaknai kaisa, hinkhe yong bwrwinino blouse duita fitting khaijaknai tongo, amo fitting khainai. Hinkhe bachwini shirt rwphaimani kaisa hwnkha hwnkhe subui paikha, yaktwk kosok kaisa, yaktwk half khai kaisa shirt subui paikha, tak tai kangsani tongkho. Amo rawi de toni mano naigana tini subya ang norokno tak ang fitting khlaina naimani ri kisa phunukgano naitongdi. Iko omo blouse tinta. Mo hwnkhe fitting bo khainani hinkhe o hook rima jagani kwrai thangkha, mo thepai rinai imo kaisa. Yong bwrwini rignai mo hinkhe o blouse ang waisa supjak se hinkhe yagra digini kisa chikon phu yaktwk hinkhe abono tei kisa kotor khai rohornai supgana kho tabuk. Diboro mwktwrwi phaimani ri supde supde pura haino suku suku wng tongsi-o, ma thuka waisa no ri supbaikha hwnkhe no tabuk khe sichakha twi tukunai hinkhe manwi hujaknai tongo, manwi hunai hinkhe phungo ri sumani ran baikha abono rowui thebwi rinai twi tukubai malaiya norok bai tei waisa. Twi tukubai malainai hinwi samani norok bai malai maliya, tamni hinkhe ang ri rawi tongkha bachwini ri, hinkhe amo ri bo subui tongkha, hinkhe mami bo haino phaikha, hinkhe kokrok salai tongkha, hinkhe ri supte supte no ang mui songwi paikha, mai hinkhe tongo songna bo nangno nangnai, tei kisa rok poksano nangno saimaya, hinkhe ang mai songliya haiphano mui simi no songwi rikha, ang tamo mui song norokno phunukgano nai naidi norok amo hai khe se chakha. Iko naidi tamsong jinga bai dal, muising bwlai chakhwi khai riro ang. Kisa chainaimani thogwi ma chakha saimaya, chakhe saimansinai mai bai. Ama phaikha tabukno kongdar kong tubui phaio, amo beramani bwtwi chanai. Ang ready khai rinai bo songthung, ang songkha hwnkhe thokya hinwi se ulo. Iko sibuk hai kolokma khai tongkha, rasoi bo tongya. Mo tamo kongdar kong ama milokni da? Milokni kongdar kong. Khakulungni siku. I khakulung le saitro saitro wngnai ta thokla. Khakulungni kongdar kong. Robo rajak ya sibuk hai khe twi phaikha ta mo ang sai rwnai. Iko rasoi tei ang tabuk mono silrwnai. Motom jak khakulungni hwnkha khe, motom omo hwnkha khe, motom yajak. Ba dusung kolom bai songwi chai naigana. Chai bai kongdar kong. Ang duro chakha kong ang khe, kokon bai songkha khe thogo. Chai naigana songwi. Mo hai riya, juda ya. Ready khaibaikha, tabuk boksanai bwtwi kutukha hwnkhe khichonwi risinai kongdarikong. Iko kongdarikong khe suibaikha, ojon ojon khe rakha. Tei kaisa hwnkhe toktwi mono baja khainai. Swtwi phulwi som kisa riwi baja khainai kwchak kwchak khai. Iko bwtwi kutukha, ta khichonsinai. Kaisa nwngno tini chainai gana humung khe. Iko toktwi khukbaikha, tabuk som bai swtwi bo. Nokni swtwi simo kuskula muya swk. Bajarni swtwi buli rikhala amaro. Nokni swtwi o. Kormo yamo aswk kwbang rikha kharo, kormo na hinwi khe. Tak sersenai. Tukha phiyogwi naigana kho bahai wngkha. Ma thapwi wasuk ano. Moto wngkha. Tei kisa bwtwi tang khe rosong bai karwi risinai. Toktwi serbaikha. Tabuk mai chanai ama batima mosdeng kaisa dengwi tongo. Iko. Mui bangkha tini le mai chagana tabuk. Iko mai chasinai koi pot mui wngkha naidi ek, dui, tin, char, pas. Mo khe athuk kwran mosdeng hasing riwi mamari phaimani batima mosdeng kongdarikong mo khe chakhwi toktwi mui mangso pungsinai tini. Ma nini aro tei bangkha giring. Nini aro soi pot kakha. Jinga bai dal chakhe thoma. Kuting bangla. Mujung rijak. Mai chabaikha, thokha mui jotono thokbaikha. Ama hwnkhe twstwgwi eko nok kotorni light bwthakjak. Ang gantini light bai se kok sawi tongo, nok kotorni light hwnkha hwnkhe bisi power wngya, ganti hwnkhe power wng hwnkha ang off khai rikha. Hwnkhe next vlog nasingwi tongphidi. Hor wngkha ang bo thusinai, mui jotono thubaikha, hor kaham.